Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, jumpa ka kita i bas berngi si sekali enda i bas perpulungen jabu-jabunta. E me kap antara tanggal 18 seh 24 April 2021. Sope Kata Dibata kuogeken ku tengah-tengahta dingen ituriken, marilah ras lebe kita ertoto. Jahwe Dibata, Bapa kami si badia si ni Surga, terpujilah Kam arah kami, terpujilah Kam arah perpulungen kami, gelah tuhu-tuhu teridah kiniulin Tuhan i bas kegeluhen kami. Lebih-lebih, o Bapa, i bas paksa enda, ibegiken kami me KataNdu si badia, si jadi bahan perpulungen jabu-jabu kami. Kam Tuhan si ngkuasai kemahenNdu, Kam Tuhan ngerana arah KataNdu man kami sekalak-sekalak, gelah iantusi kami sura-suraNdu i bas berngi enda man kami. Tek kami, Tuhan, KataNdu e me si tuhuna, si banci mbabai kami ku kebenarenNdu. KataNdu e ka me si tuhuna si mbabai kami, gelah reh metunggungna si gelari anak-anakNdu. E maka kemahenNdu ikuasaiNdu alu Kesah Si Badia, gelah metunggung i bas nehken kata e. Bagem, o Bapa, pasu-pasuNdu dage kataNdu si ibegiken kami tik nari. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto ku Kam, o Bapa. Amin. Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta, ibuat i bas Padan si Mbaru nari, e me kap i bas 1 Korinti 13, ayat 1 seh 13, kuogeken katana nina bagenda. Keleng ate. Bicara beluh kal pe aku ngerana i bas kerina cakap manusia, janah i bas cakap malekat pe. Tapi adi la aku erkeleng ate man kalak si deban, maka kai si kubelasken e la lebih asangken gung si erbulnang, ntah pe penganak si erdeping. Aminna gia lit i bas aku pemere ernubuat, aminna gia kueteh kerina rahasia, janah lit i bas aku kerina pemeteh, aminna gia cukup kinitekenku, seh maka ngasup aku mindahken deleng pe. Tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, sia-sia me aku. Bicara kusumbangken pe kerina erta-ertangku, janah bicara kukorbanken pe diringku seh mate guna ndatken kemegahen. Tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, labo lit untungna man bangku. Kalak si erkeleng ate, ia arus megenggeng, mehuli, la percian, la meganjang ukur, la sombong. Ia labo mekarus, la ncariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahen kalak. La meriah ukurna adi kalak erbahan si jahat, tapi ikut ermeriah ukur i bas si benar. Kalak si erkeleng ate ngasup nggengken kai-kai pe, tek maka lit si mehuli i bas kerinana, tetap erpengharapen dingen saber i bas kai-kai pe. Kekelengen la erkeri-kerin, adi ernubuat, masap kap. Ngerana i bas erbage-bage cakap kesah, ngadi me. Janah pemeteh pe masap me, sabap pemeteh ras nubuatta labo dem. Tapi kenca reh pagi si kuh dingen serta e, bene me si la kuh dingen la serta e. Asum anak-anak denga aku, pengeranangku, perukurenku, ras pengertinku bali ras anak-anak. Tapi kenca aku dewasa, kutadingken kerina biak anak-anak e. Kai si idah kita genduari enda bali ras awih si meremang-remang i bas cermin tembaga. Tapi pagin kerina si idah alu petala-tala. Pemeteh si lit i bas aku genduari langa dem. Tapi Tapi pagin pemetehku e jadi kuh dingen serta me. Bali ras pemeteh Dibata kerna aku, kuh dingen serta kap. Dage, lit telu si tetap arus idalanken. E me, erkiniteken man Tuhan, erpengharapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban. Janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban seh i jenda. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Tema si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabunta nina, meteh si pentingna i bas kegeluhen. Kuulihi ia, meteh si pentingna i bas kegeluhen. Memang, adi ercakap kita menyangkut masalah kai kin si pentingna i bas kegeluhen enda, memang melala kal, mbue kal. Sebab bagenda, Paulus erbahan surat enda, adi aku ngatakenca e cukup bijaksana kal. Cukup hebat kal situhuna cara Paulus i bas mereken pengajaren nandangi perpulungen kalak Kristen si lit i bas kuta Korinti. Engkai? Bagenda. Perkembangan kekristenen i kuta Korinti situhuna luar biasa. Namun biak-biak kalak Korinti enda, ia tuhu-tuhu manusiawi kal. Artina bahwa nggit kal ia membeda-bedaken, nggit kal ia mengagung-agungken kalak si memang kin iakapna hebat. Jenari nggit ka ia mperkitik kalak si kin iakapna la payo. E maka adi nindu umpamana, i bas awalna kal 1 Korinti, i bas Korinti enda, lit situhuna i je perpecahan i tengah-tengah perpulungen. I ja perpecahan enda situhuna enggo lit bagi empat, e mekap 1 Korinti 3. Sebagian perpulungen e nina kata bana ia pro Apolos. Lit ka pro Paulus. Lit ka pro Kepas. Lit ka pro Kristus. Jadi dahndu, biasa-biasana kita manusia adi lit kalak si ngangkat-ngangkatken kita, si muji-mujiken kita, pada dasarna dekam lit periahna siakap, lit perbanggana siakap man banta. Ape kam i tengah-tengah perpulungen umpamana, dikune lit i je gambaren persaingan. Dekam sebagai contoh ya, sebagai contoh saja. Ntah menjelang pemilihan serayan Tuhan, pertua, diaken. Dahndu, ntah pe bagi enda rebih pemilihan moderamen. Eda kam situhuna, rentan kal je situhuna banci la siangkan. La siangkan. Si peduaken, maka kepeken bas perkembangan kiniteken i tengah-tengah perpulungen Korinti, i bas erdahinna Kesah Si Badia, melala kepeken idatken perpulungen e talenta-talenta si rehna i bas Dibata nari. Lit kalak si ercakap i bas bahasa lidah, lit kalak si beluh ernubuat, lit kalak si beluh berkhotbah, lit kalak si memang kin iamparkenna saja, totokenna saja umpamana kalak e si sakit, malem pinakitna. Bahkan melala denga si deban, melala denga si deban. Kepeken turang senina i bas kekelengen Tuhan, si ndai kepeken kerinana labo menjamin kiniersadan perpulungen e. Kuulihi ya, i bas erbage-bagena situhuna pemere Dibata, e la kepeken menjamin kiniersadan perpulungen e. Sebab lit kadang banci muncul i tengah-tengah perpulungen e, maka pemere siah me, atau karisma-karisma siah, ntah pe talenta-talenta siah me si hebatna. Umpamana, kalak sakit itotoken malem. Talenta-talenta si enda kurang regana, kira-kira ntah sa berkhotbah. Madandu adi bage me situhuna si terjadi, ma kuga kal pe kalak e ntah pe perpulungen e merhaten ia berhadapen ntah pe merhaten ia situhuna gelah kalak si banci notoken kalak sakit ndai malem nderisa. Turang senina i bas kekelengen Tuhan. Bagi ndai enggo kukataken, Paulus sangat bijaksana situhuna erbahan surat enda. Seh maka Paulus ngatakenca maka, kepeken si pentingna kal i bas kegeluhen enda, e me kap masalah keleng ate. Engkap maka jelas kal ndai ikatakenna, bicara beluh kal pe aku ngerana i bas kerina cakap manusia, janah i bas cakap malekat pe. Hebat ya. Hebat ya. Cakap malekat pe. Tapi adi la aku erkeleng ate man kalak si deban, maka kai si kubelasken e la lebih asangken gung si erdulnang ntah pe penganak si erdeping. Dulnang mis ngadi, la lit ertina. La berkesinambungan. Si peduaken ikatakenna, amin gia lit i bas aku pemere ernubuat. Aminna gia kueteh kerina rahasia, janah lit i bas aku kerina pemeteh, amin gia cukup kinitekenku, seh maka ngasup aku mindahken deleng pe, nina. Hebat ya. Mindahken deleng pe. Tapi adi la lit kekelengenku man kalak si deban, sia-sia me aku. Kuga akapndu ya? Uga akapndu ya? Ras si peteluken, bicara kusumbangken pe kerina erta-ertangku, janah bicara kukorbanken pe diringku seh mate guna ndatken kemegahen. Ya. Mengorbankan diri. Tapi adi la aku erkeleng ate man kalak si deban nina, labo lit untungna man bangku. Hebat. Em salah sada kuidah kebijaksanaan Paulus i bas ngaturken, i bas mbabai perpulungen e, gelah banci teridah kiniersadan e, e me kap adi lit praktek-praktek kekelengen i bas ia. Alu kata si deban, Paulus labo la erdasar i bas nuriken enda. Sebab Yesus pe situhuna si jadi Juru Selamat manusia e. Ia reh ku doni enda situhuna, e me kap erkiteken keleng ate. Perbahan manusia enggo erdosa, si la banci lang manusia e terkutuk. Kasarna kal bengket ku bas neraka. Tapi Dibata e perkeleng. Bagi sieteh ras Johanes 3 ayat 16, "Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, Jesus Kristus, gelah ise si tek man baNa la bene, tapi ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin." Yesus em situhuna kekelengen. Berarti bahwa kasakai kalak si enggo tek ras ngaloken Jesus harusna mampu min ncidahken kekelengen. E maka jelas i jenda ikataken Paulus. Maka nina, adi kalak si erkeleng ate, kai ikatakenna i bas ayat 4? Ia arus megenggeng, mehuli, la percian, la meganjang ukur, la sombong. Ia labo mekarus, la ncariken untung man bana saja, la pergelut, la kira kesalahen kalak. La meriah ukurna adi kalak erbahan si jahat, tapi ikut ermeriah ukur i bas si benar. Hebat, ya. Em situhuna kalak si erkeleng ate. Bage pe, kalak si erkeleng ate e ngasup nggengken kai-kai pe. Suasana kai pe reh man bana ngasup ia nggengkenca, rikut la situhuna engkurangi perbahanen mehuli man kalak si deban i bas erti engkelengi e. Bage pe nina, tek maka lit si mehuli i bas kerinana, tetap erpengharapen dingen sabar i bas kai-kai pe. Em kalak si erkeleng ate. Kai si ilakokenna e, enggo jadi sada biakna. Labo gambaren pekulah-kulah, labo gambar lit harapen. Artina da kam, nandu megati kita enda bage. si cidahken ntah si bereken kekelengen man kalak si deban. Harapenta pagi kudin enda min lit ka imbalan man banta. Labo e situhuna gambar kekelengen si i jenda, turang senina. Lah. Tapi memang kin enggo bage bas ia. Tek ia maka kekelengen si ibahanna e enggo lebe Dibata ncidahken kekelengen man bana, tapi mereken kekelengen e. Ras tek ia, bicara la pe dahndu iagap, katakenlah, bicara la kin pe umpamana iakapna mbelin kekelengen Dibata man bana, tapi tek ia bahwa kekelengenku e pasti la sia-sia, pasti la sia-sia. Alu kata si deban, khas kalak si tek man Tuhan, teridah i bas kekelengen, teridah i bas mperdiateken kalak si deban. E maka i jenda ndai ikatakenna, maka Paulus ngatakenca kuga kin situhuna, gelah ola kal perpulungen e bagenda enggo kusingetken, mengandalken karisma ntah pe talenta-talenta tertentu, seh maka lanai teridah kekelengen e. Mari sinen i bas ayat 8. Kekelengen la erkeri-kerin. Adi ernubuat, masap kap. Ngerana i bas erbage-bage cakap kesah, ngadi me, janah pemeteh pe masap nge nina. Hebat, ya. E maka dahndu, kai kin gia sekali mungkin talenta si ibereken Dibata man banta, turang senina? Banci kam, i bas kam perpulungen e, i bas kam anggota perpulungen e, banci nggak lit i bas kam talenta khusus pemere Dibata man bandu. Ntah beluh kam ngerana. Ntah mungkin ertoto kam bage, tuhu kin akap kalak e. Ntah umpamana, ajarkenndu kalak e, miskin, erpenguai pusuhna e, e pe kap talenta nge. Lang kam ukur kam nggak situhuna nda kam siajarken kalak e, mbukbuk atena, maka sempat reh ni kalak e dahndu pernah. Ya kam, langalah kam ngerana, sikap denga ndai kuakap enca kam ngerana, enggo kuidah ncedai, nda kam seh kal gulutna e. Lit mungkin talenta, tapi ingat ya, lit talenta e, e situhuna merupakan kelengkapen-kelengkapen kiniteken. Kelengkapen-kelengkapen pemere-pemere Dibata. Namun, i babo si e kerinana tujuanna talenta-talenta ndai, gelah teridah min praktek-praktek si meherga bagi kai si ikataken tema si pentingna i bas kegeluhen enda, emkap kekelengenta lit. Kekelengenta lit. Emkap maka dahndu adi i jenda ikataken Paulus, Paulus pe dekam lit iidahna je perkembangan, nai sangana e kitik-kitik denga perukurenna, perbahanenna bagi danak-danak. Makin dewasa, makin dewasa. Bage pe situhuna gambar kiniteken. E maka, ndai ikatakenna, maka lit telu si tetap arus idalanken. E me, erkiniteken man Tuhan, ya. Erpengharapen man Dibata, ingat ya. Ras si peteluken, erkeleng ate man kalak si deban. Ya. I bas si telu e, enam, ya. I bas si teluna e, nina Paulus, si pentingna kal e me engkelengi kalak si deban. Gelah maksudta ya, labo la penting sada ndai, labo la penting erpengharapen man Dibata, labo la penting situhuna erkiniteken man Tuhan. Penting, tapi si pentingna kal, sebab adi kune kita hanya harapan hidupta man Dibata tanpa sicidahken praktek-praktek kegeluhenta i bas erkeleng ate, ndigan pe la banci teridah kinirsadanta. Ndigan pe la banci teridah kuga buah kiniteken e. Engkap me maka dahndu i bas kita GBKP enda tetap ipelihara diakonia, tri tugas gereja, ipelihara persekutuan, ipelihara kesaksian. Harus teridah si e. Labo kita bersekutu-bersekutu saja tanpa lit situhuna pelayanan, kekelengen, lang. Jadi, i bas si telu hal enda me situhuna turang senina. Tri tugas gereja e harus nyata i bas kegeluhenta. E maka, i bas berngi enda dage, gelah arah tema si seh man banta nina, meteh si pentingna i bas kegeluhen. La lit ertina kita erkiniteken man Tuhan e saja adi la lit teridah buah kekelengen. Kuulihi ya. La lit ertina nina babahta e, "Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, pengakun kinitekenna," adi la teridah praktek-praktek kekelengen. Engkap makana Rasul Jakup kai ikatakenna? Kiniteken adi labo teridah i bas perbahanenna, kiniteken si bage mate ka. Berarti bicara si positifken, kiniteken si nggeluh e me kap si teridah i bas praktek-praktek kegeluhen. Kai kin e? Antara lain e me kap kekelengen. E maka marilah cuba sipekusur-kusur kata enda i bas pusuhta. Kekelengen si kuga nge sedekah enda silakoken? La kin lah ndia hanya sebatas kekelengen si sifatna lit timbal balikna, lit ulihna, si mungkin megati isingetken kasih eros. Bagi lau maler. Maler lau e, erosi ia. Di balik maler e, lit si tuhuna i je ibabana bage kira-kira. Tapi si penting, kekelengen e, emkap kasih agape. Kekelengen si la mengharapkan imbalan. Kekelengen si bagem turang senina i bas kekelengen Tuhan. Em kekelengen si jitu. Em kekelengen si utama. Em kekelengen bagi kekelengen Tuhan Jesus. E maka mari sicidahken gelah mulai jenda nari ku lebe, persadanta i tengah-tengah keluarga, persadanta i tengah-tengah perpulungen, persadanta i bas negaranta enda, bahkan ras ise pe. Kuulihi ya, bahkan ras ise pe. Teridah i je kita banci ersada. Teridah i je kita banci mempraktekken kekelengenta. Tuhan masu-masu. Amin. Ertoto kita. Enggo ibegi kami kataNdu, Tuhan. Suanken pasu-pasu gelah kami enda pe banci nggeluh erpalasken si ngena ateNdu. Sebab ngaku kami, Tuhan, enggo menda gelgel lit ibahan kami praktek kekelengen. Namun, megati kekelengen kami e bersyarat, megati kekelengen kami e lit ate kami imbalanna. Sebab adi kune la lit imbalanna, menam-menam iakap kami, la lit ertina. Tapi erkite-kiteken enggo ibegi kami kataNdu, Tuhan, kami pe harusna ngusih kekelengen si enggo ipraktekken Jesus. Janah si iutamaken kami, e me kap guna kesempurnan pemere Dibata, guna kesempurnan kiniteken si lit i bas kami, kami harus kepeken erkeleng ate man kalak si deban. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu, Bapa. Amin. Turang senina i bas kekelengen Tuhan, cuba sinin diskusinta, ya. Diskusinta i bas berngi si sekali enda lit dua. Kai nina? Oge mulihi ayat 13. Ogeken, ya. Nina katana bagenda, "Dage, lit telu si tetap arus idalanken. E me, pertama, erkiniteken man Tuhan. Si peduaken, erpengharapen man Dibata. Si peteluken, erkeleng ate man kalak si deban. Janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban." Dage, i bas penungkunen enda ndai, kai ertina si pentingna engkelengi kalak si deban? Si pentingna engkelengi kalak si deban? Kuga nge maksudna e? Kai nge ertina e? Kuakap mutehndu. Si jelas bagenda. Kita bagi ndai kukataken, kita ngusih biak-biak Kristus. Jesus nggit engkorbanken diriNa gelah manusia si tek man baNa terkelin. Ya, ingat ya. Kepeken kita pe bage. Kita enggo tek nandangi Tuhan Jesus. Kita enggo ndatken kekelengenNa si serta. Kai dage harus sicidahken i bas kegeluhenta? Kepeken, enda ka me kepeken si harus sicidahken, engkelengi kalak si deban. Em si pentingna. Maka dahndu, bagi ndai enggo kukataken aku, seh kal e pentingna sekali enda. Enda dahndu labo hanya sebatas kata-kata turang senina. Tapi sekali enda tuhu kita dituntut i bas arti mempraktekkan, ya, action kinitekenta e. Sebab enda dahndu sendalanen ras sehna Berita Si Meriah man kalak Karo. Sehna Berita Si Meriah man kalak Karo. Ertina nda kam adi labo lit teridah kekelengen e, mungkin Berita Si Meriah enda pe kuakap banci nge itadingken kalak. Tapi erkite-kiteken teridah bahwa Berita Si Meriah si ibaba kita e, e tuhu-tuhu maba ku bas kekelengen si luar biasa. Inget ya, mari enda kam, lit nge piga-piga nai otakna brilian, la lit danana. Isampati GBKP. Bagi si teras. Maka anak-anak melumang si lanai lit bapa nandena, e kapndu itampung oleh GBKP. Orang-orang tuanta si enggo tua-tua, si enggo ujur usia, deba bagi katangku jenda enggo kolihen, e pe kapndu banci itampung oleh GBKP. Kekelengen kai kapndu? Anak-anakta si cacat, e me kap i bas Alpha Omega marenda, e pe itampung gereja enda. Enda kam tempa-tempa kurang dahin kal gereja enda. Marenda dulu pernah kangkap kusingetken i bas sinode. I bas adi ntah BPL sinode lanai kuinget, tapi secara sinodal ningku ntah perlu nge GBKP enda pe rukur genduari guna nampung kalak-kalak si mehado ningku kangkap. Nampung kalak-kalak si mehado ningku. Tapi seh kasa genduari langa teridah. Tapi ya mudah-mudahan ke depan enda kari, ya banci saja GBKP mungkin gelah jadi katakanlah alat pemerintah ka guna menyalurken sosial nandangi kalak-kalak si begah ndai contohna. Maksudna. Si peduaken, uga carana gelah teridah kekelengen si tulus i bas kegeluhen si tep-tep wari? Uga carana kekelengen si tulus e iidah tep-tep wari? Hebat ya aku enda kam. Enda luar biasa situhuna penungkunen e. Kepeken dahndu, adi la kita ercermin ku bas kekelengen Dibata, adi la kita ercermin ku bas pedah Dibata, bagi ndai isingetken, kekelengenta e pe kekelengen si temporer. Kekelengenta e pe kekelengen eros, si mengharapkan imbalan. Tapi kepeken i ja kita ernehen ku bas kekelengen Dibata, i ja kita situhuna nggit ngusih ras kin si gejakken i bas kegeluhenta e, semuanya ini tidak lain tidak bukan adalah karena kasih Tuhan aku ada seperti ini. Kuakap jem situhuna. Ape kang adi nindu, aku harus engkelengi kalak si deban, sebab aku enggo ikelengi Tuhan, nindu, ninta, kuakap jem situhuna kekelengen si tulus. Nah, sebab dah kam bagenda. I bas kekelengen enda ndulin i je gambaren ngalemi salah. Ya. La engkira-kira kesalahan kalak. La engkira-kira kesalahan kalak. Makin e ikataken Jesus bas pertoton Tuhan. Kalak Kristen melakukenca, "Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak kempak kami." Em kekelengen ndai termasuk. Sebab adi labo kita ngalemi salah kalak, e labo gelarna kita ngasup engkelengi kalak si deban si ersalah man banta. Ingat ya, kalak Kristen hidup di dalam damai. Orang Kristen hidup di dalam kehendak Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Enggo ibegi kami kataNdu ras enggo idiskusiken kami, Tuhan. AteNdu gelah kami kalak Kristen, isuruhNdu ngasup mpraktekken kekelengen e, seh maka i bas kerina dampar kegeluhen kami, tuhu-tuhu teridah i je kepribadian Kristus si dem keleng ate e nyata i bas kegeluhen kami, bage pe i bas gerejaNdu. Bahanlah gelah Kesah Si Badia nggeluh i bas kami, Tuhan, gelah kiniteken kami tetap megiken, ertutus ate, praktekken sura-suraNdu. Sebab alu bage me maka banci alu tulus kami mpraktekken kekelengen e. Bapa si Badia, Kam ka pe si masu-masu, gelah gerejaNdu GBKP ngasup ndalanken Tri Tugas Gereja, ngasup ndalanken praktek kekelengen. I ja pe gerejaNdu, Tuhan, subuk i kota, semi kota, kuta, bage pe daerah-daerah terpencil, teridah kehadiren gereja e, e me kap praktek-praktek kekelengen. Gelah i tengah-tengah masyarakat pe, i tengah-tengah warga negara pe, teridah gerejaNdu tuhu-tuhu banci jadi praktek kekelengen. Bapa si Badia, enggo ka pepulung kami persembahen kami, Tuhan. Aloken pasu-pasu, gelah enda pe jadi alat Tuhan, alat gereja guna nehken kekelengen tole. Pasu-pasu kami gelah sangap mencari, pasu-pasu kami gelah sehat-sehat ras mejuah-juah, pasu-pasu kami gelah melala rejeki kami, rikut pe mbelin kiniteken kami, gelah alu bage, o Tuhan, la kami biar-biaren ngelakoken kai si ngena ateNdu i bas kegeluhen kami. O Bapa, idahndu pe kerina ngawan ni perpulungenNdu i bas situasi covid si genduari enda, Tuhan. Kelengi kami, Tuhan. Pedaoh kal i bas kami nari kebiaren e, bungkus kami gelah kami megegeh, Tuhan, terbebas i bas kebiaren nari. Sada pe la banci ikenai covid kami anak-anakNdu, sebab Tuhan si kawal kami, Tuhan benteng kami. Bapa, pendahin-pendahin anakNdu enda pe kerinana. Pasu-pasu, Tuhan. Kai pe pendahinna, i bas suasana covid si bagenda rupana, ula kal kena ia, tapi banci idalankenna dahinna e, rikut idatkenna ka si mehuli arah ulih pendahinna. Bage pe persoalen perbeben si lit i tengah-tengah perpulungenNdu, baik i bas sura-surana, baik i bas pendahinna, baik i bas rencana-rencanana kerina, Tuhan, iendesken kami ku bas keleng ateNdu, gelah Tuhan nampatisa kai si nisuraken anak kami, kai si nisuraken perpulungenNdu e, o Tuhan, si payo akapNdu sehken gelah malem atena. Anak kami si langa erdahin, datnalah pendahinna, si enggo datna dahinna keleng atena pendahinna, si enggo metunggung jabuken bana, Tuhan si ngaturkenca gelah erjabu, bage pe si enggo erjabu, Tuhan berekenca tuah gelah banci teridah kinitunggungenna i tengah-tengah jabuna. Bage pe Bapa, tah maun lit perpulungenNdu kurang sehat, jamah ia bas keleng ateNdu, Tuhan. Megegeh kinitekenna, gelah gegeh kiniteken e si naduken gegeh pinakit si lit i bas ia, malem ras sehat ia kerinana. Jaga kawali kami, Tuhan, gelah mejuah-juah i bas mentasi wari-wari nggeluh kami. I babo si e, ula taktaki dosa kami, tapi ampuni kami, gelah si mehuli sikerajangen kami. Bage me Bapa, aloken Kam doa syafaat kami, aloken Kam persembahen kami, sabap reh kami nehkenca man baNdu, i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin.